Góðan daginn. Heyra allir í mér? Oddur, heyrir þú í mér? Já, það heyrist þér. Ok, frábært. Herðu, þið verða afsaka, ég hef smá kvef í mér, þannig að vonandi þarf ég ekki að hósta eitthvað á ákvörðina, þannig að sem betur fyrir erum við bara rafrænt í dag. En ég vil bara byrja á því að bjóða ykkur öll hjartanlega velkomin á þennan rafræna kynningarfund sem við hjá Félagi Sameinuðu þjóðanna erum með í dag ásamt ráðuneytinu. Ég heiti Vala og ég framkvæmdastjóri hjá félaginu og líka fundarstjóri hérna í dag. Ég vil bara byrja á því að segja við ykkur, þó svo að þið séu örugglega öll búin að taka eftir, en fundurinn tekin upp hérna í dag og hann verður birtur á YouTube-svæði félagsins í kynningarskyni, þannig að þau sem komast ekki í dag geta þá allavega nálgast efnið síðar. Markmiðið í dag að gefa bara frekar innsýn inn í stöðurnar og inn í bara starfsvettvang Sameinuðu þjóðanna. Þar sem þetta náttúrulega alveg einstakt tækifæri fyrir ungt fagfólk að öðlast reynslu hjá ólíkum stofnunum Sameinuðu þjóðanna. Og á eftir þá fáum við kynningar frá bara alls konar góðu fólki. Við fáum meðal annars Jean-Luc frá þjónustumiðstöð ungliðaverkefnisins í Kaupmannahöfn og hann mun gefa okkur ábendingar og ráð umsóknarferlið. Við fáum að heyra frá núverandi JPO, við fáum að heyra frá framkvæmdastýru UN Women á Íslandi og fáum að heyra frá honum Oddi sérfræðing úr utanríkisráðuneytinu sem einnig hefur starfað í Jerúsalem. Við ákveðum fundurinn sem rúmlega klukkutími, dagskráin svona í léttari endanum og eftir að allir hafa lokið máli sínu hér í dag þá gefst tími fyrir spurningar. Endilega samt notið spjallið til þess að senda inn spurningar ef einhverjar vakna allavega meðan kynningum stendur og ef að spurningin snýr að sérstakri stofnun eða stöðu, endilega takið það þá fram og ég get svo í rauninni þá kannski spurt viðeigandi aðila eða svara þarna undir lokin. Fyrsti liðurinn hjá okkur í dag hann Jean-Luc sem frá þjónustumiðstöð ungliðaverkefnisins í Kaupmannahöfn. Og ég mun núna þurfa að skipta yfir á ensku þannig að hann skilji hvað ég að segja og ég geti kynnt hann almennilega inn. Hello Jean-Luc, I'm sorry I was speaking in Icelandic, but to introduce our first speaker on the agenda today. He's a specialist at the JPO Center. He will give us an oversight on the application process. He will give us tips and advices. When he finishes, I will open up for questions for him regarding the process, and then we'll go on with our agenda and finish, like I said, with the questions at the end. So without any further ado, I want to start by thanking Jean-Luc for being with us here today, and I officially give the floor to you. Thank you so much, Vala Karen, for this introduction. And unfortunately, I do not speak Icelandic. I speak Danish though, but I don't speak Icelandic. But it's always a pleasure to listen to this beautiful language. I am Jean-Luc Marcelin from the UNDP JPO Service Center. And as it happens, I started my UN career as a JPO myself. I was a JPO in the Office of the UN Resident Coordinator in Cambodia. And that was in 2000, so more than 22 years ago, and I've stayed in the UN system ever since. So it's really a pleasure to be with you today. I have a few slides. Right now, I cannot share my screen. I don't know if I can be given co-host access. Okay, I can share your slides. I have them. Oh, perfect. If you don't mind, let's do that. It's very few slides, and I know I only have 10 minutes, so I will take good time of I will take the time, of course. But just to illustrate a little bit the purpose. And these slides have a UNDP logo because this is where I come from, and the JPO Service Center is UNDP's. But what I'm going to talk about very briefly applies for all JPO positions across the UN system, because we all have, thank you very much, we all have more or less similar or very close application processes.
So if we just jump into the next slide right away. Thank you so much. I would like to insist with the profile of the candidates we're looking for when we're talking JPO positions. And once again, this is the UN overall. Here I said UNDP because that's the example of UNDP, but it's the same across the UN system. First of all, the commitment and the passion. This is really an important element that you may want to emphasize in your application, both in the cover letter and in your CV to an extent possible, but certainly in the cover letter, where you basically demonstrate that you really believe in what the UN is doing, trying to achieve, and you want to contribute to this work. That commitment, that passion is very important to us. Also, of course, working as a JPO in the UN would mean working in a multicultural environment, both in terms of interacting with people, but also the work context, which would be quite different from what, for example, in your case, Iceland would be, or even anywhere, of course. This mix of cultures and nationalities, and the fact that the position is abroad. So this is also something we're interested in when selected candidates, people who have had some exposure to international work, to multicultural exposure, and that can be from Iceland. If you've worked on some projects at university or elsewhere, which included some multicultural aspect. So to the extent possible, try to emphasize this in your application, both cover letter and CV. Also, we're very much looking at candidates who have innovative mindsets, who are able to demonstrate that they can think outside the box. It will take different flavors depending on the positions. But for sure, the more you can demonstrate in your CV that you have been exposed to thinking solutions to problems, if you want, to crack some nuts when it comes to challenges, this innovative thinking, it's always very valued by hiring units. So you may really want to emphasize this. If you don't mind moving to the next slide. Thank you. Now, beyond what I've just described, the motivation, the drive, the innovative mindset, etc., we are also looking into some requirements. Each JPO position will have two types of requirements: the must-have requirements and the nice-to-have or desirable requirements. If you do not have the must-have requirements, you will not be considered. So, for example, if the position says you need to have 2 years of experience, including 1 year on the topic, and you have only 1 year in total and none on the topic in question, you will not be considered. However, there's also there are a lot of requirements which are related to desirable requirements. For example, an additional language, or maybe experience in Africa, or whatever that would be. And if you do not have these desirable requirements, that's fine. You should still apply. We have two groups of candidates who misunderstand these requirements. There's one group which will apply no matter what, and then they will not be considered because they don't tick the must-have requirements. And then there's another group which doesn't dare apply because they don't have all the desirable requirements. Actually, that's not a problem. It's perfectly fine to apply if you only meet the basic requirements. Another element which I briefly mentioned, but which I would like to emphasize, is the fact that having an additional language is always a plus in the UN system. Most of the time, it will not be a must-have requirement, but if you have some intermediate French, for example, or higher level, make sure that you highlight it in your application. It always gives extra points if you want in a UN context. French in particular, Spanish and Arabic for UNDP to a certain extent as well. Also, field experience. You never have enough field experience. By this, I mean working outside your country in a developing country context. So if you have any type of field experience, even if it's a field trip, like a study trip during your university time, this is fine. Try to the extent possible to highlight that. This is very much, again, it says here UNDP, but it's not only UNDP, it's the whole UN. Let's just move to the next slide.
Sorry for being very fast, but we only have 10 minutes and I've got a lot I would like to share. So this is how typically, and again, it says UNDP, but it could be any other agency, how typically this works. When it comes to a JPO position, in the case of Iceland, the position is going to be advertised by the Icelandic Ministry of Foreign Affairs. So the job opening search is quite obvious, so it would be on the MOFA website. And you would apply from there because it's made in such a way that there is a joint process between Iceland and the hiring unit or the hiring organization to identify the right candidates. Now, we will look at a list of candidates who have been shortlisted by Iceland, and we will compare the qualifications of these candidates against the job requirements of the JPO position. So we are back to what I was saying about the qualifications, the must-have requirements and the nice-to-have requirements. To the extent possible, try to stick to the vacancy announcement and to the job description, which is linked to the vacancy announcement, and try to orientate your application around that position. An application is a narrative. It's a storytelling, not a lie, of course, but a storytelling about you and how you fit the position. Many applicants send generic applications presenting themselves as holistically as possible and saying, this is why I'm an ideal candidate, because I can do so many things. This is not what we're looking for. We're looking for the ideal candidate for a specific position. So it's about the job, it's not about you. So that's very important. This is how we will assess and evaluate the application. Now, if we are assessed as deemed suitable for the post, you will be invited for an interview. Before that, there may be sometimes a written test, or maybe you will be asked to share a sample of a written document you may have produced that varies a lot from one position to the other. But what does not vary is that there will always be an interview where you will be asked to perform what we call competency-based interview, CBI. I have a slide on that in a second. I would say one word about this. It's all on the internet. You can find it. And then if you're deemed successful, we will take some references. So it's very important that whatever references you share on your CV, you've checked that they were up to date, and that the persons were around to be able to answer these references. We usually don't give them too much time to do that. So they need to be activated if you want. And then the offer is presented to the selected candidate, of course. All that is done hand in hand with the Icelandic government, in your case, because it's a JPO positions funded by Iceland. If we just go, I still have a minute and a half, so I would just like to share, if we go to the next slide, a couple of items when it comes to the interviews. Preparing for the interview, the competency-based interview, CBI, this is very scripted in so many ways, and we have a lot of material available online. So you just type competency-based interview or how does the UN interview candidates, and you will have plenty of information. But for sure, what I would like to emphasize here is the importance for you to do your homework, to understand the position, to read the acronyms which would be mentioned in the job description, to try maybe to find someone who knows about the job. I mean, as much intelligence as you can gather as possible, so that when you join the interview, you can say, well, I read in your annual report that the project was about this and that. Or that you can say, I noticed that the position requires a lot of partnership building, and actually I have that experience. Or whatever that would be. Showing that you've done your homework, that you care about the position, is already half the battle won. It may sound obvious, but we have a lot of candidates who come unprepared at interviews and who fail them more often than not. And the same goes to be ready to make sure that if it's an online interview, which is the case these days, to make sure that you have a neutral background behind you or a fake background like the one I have, or that you are, of course, properly, dressed and groomed. And again, it may sound obvious, but we have situations where people don't think about that.
I recently interviewed someone who had a bottle of half an empty bottle of wine behind him on the windowsill. And I mean, I love wine, but that's the only thing I was looking for. I was looking at it was the bottle of wine, not really what the person was saying, because I was flabbergasted that one could have a bottle of wine during an interview. So it's an anecdote, but it's a true one. So let's make sure that everything is as neat as possible. I will have to stop here because the time is up, but I hope this appetizers was of help. And if we have some time, I'll be more than happy to answer questions that may come up or reactions. Thank you very much. Thank you so much, Jean-Luc. It's great to hear this. If you want, we can go over some of the tips that you have I think later on. What slides would you like to? Maybe the next one then. No, two more. Not this one, the next one. Sorry. Exactly. Yeah, thank you. Let me then take 1 more minute on this. Thank you so much. I think I have already covered some of this about the homework and the logical thread of the CV, the narrative. But just to emphasize a little bit more on the logical thread, if the position is about gender, for example, make sure that whatever interactions you've had on the topic of gender is clearly demonstrated both in the cover letter and in the CV. So again, tailor the CV, tailor the cover letter to the application, not the other way around. And then another element I wanted to, or two other elements I wanted to mention. One of them is, I said about being as perfect as possible during interviews, but also make sure that someone else reviews your CV and your cover letter before you send it. We do receive quite a few applications with mistakes. It can be spelling mistakes, it can be date mistakes. And then suddenly someone is not considered because we say, well, but she only has 6 months. Well, actually it was 2 years and 6 months, but the date was wrong, for example. So make sure that someone else who knows you and who does not know too much about the job actually reads your CV and your cover letter to say, oh, I'm not sure I understand what you mean by this. It's not too clear to me. Like that, you're certain to have a cleaner package. We hate spelling mistakes in particular. This is not good. If you make spelling mistakes in an application, we're just thinking, oh, there's no attention to details here. Such an important element. And then lastly, considering whether or not you will take up the job. This may sound obvious, but we do have quite a few candidates who actually, at the end of the process, do decline a position. I'm not talking about Iceland here. It's just across the globe. So make sure that if you apply for a position, whatever that would be, make sure that you really are willing to take it if you're being offered the job, because it's a unique opportunity very often, and yeah, it's a shame if in the end you were not fully into it. Thank you. I will stop here now. Thank you so much, Jean-Luc. Are there any questions for him before he leaves us? I don't see anything in the chat, but you are always welcome to always just send me or the MFA any questions if you have anything regarding the application process. So we will do our best on that. There's no one raising a hand, so I guess it was very clear on your end. Now is your time, candidates. Now is your time to pick my brain. Yeah. Well, okay, Anastasia. Hi, can you hear me? Very well. Yes, great. Thank you very much for the presentation. It's very useful. I had a question with regards to the reference. I mean, this might be quite a simple question, but maybe you could answer. If I'm choosing who to use as a reference for my current job, would it be better to have the person who is the head of my unit, but maybe knows me or my work less, or would it be better to have a colleague who's also served as a mentor? It's an excellent question, actually. It's not that easy it's not that easy an answer. I mean, the question. First of all, your references should not be your direct supervisor, because your direct supervisor will be mentioned under your professional experience. You know, the box on your professional experience.
And we will ask you whether we are allowed to ask your your supervisor, basically, because sometimes people apply without telling their employer, which is also fine. But in any case, normally we do reach out to your employer. So in other words, your references should be other people than your supervisor. It can be from the same team or from your current employer, but if possible, someone who has another lens than your supervisor. Yeah. Thank you. Great. Are there any more questions? I think there's one in the... Yeah, it's have you had any JPO candidate who had family or children? Yes, that's actually something that it is up next. Peter, he lives in Kenya with his family, so that will be our next part of the agenda. So we can take that forward. Yes. If there are not any... Oh, sorry, Vera. No? I can confirm that there are some additional entitlements if you have dependents. Great, thank you. If there are no other questions regarding this to Jean-Luc, I'll just say on behalf of me and Otter from the MFA, just thank you for being with us today. And you're free to go out of the meeting because you will probably not understand the word. I know. But we truly appreciate you giving us the time and give our best to our colleagues in UN City. Thank you so much, and I wish all the best to candidates. It's an exciting journey with the JPO program. So thank you to Iceland for joining this for funding this program, and thank you to all for joining this session. Thank you for inviting me. All the best. Thank you. Bye-bye. Bye. So we're going to go over to the next one, which is, I was going to tell you a little bit about the three positions. Ég að tala ensku sem mjög vandræðilegt. Það enginn sem talar ensku. Svona þetta þegar maður að svitsa svona yfir. Það eru þessar þrjár ég gerir ráð fyrir að séu allir búin að kynna sér þar ágætlega. Það staða hjá Otsja í Jerúsalem, virkilega áhugaverð. Svo það staða hjá UN Women í Jórdaníu og hjá World Food Program eða matvælaáætlun Sameinuðu þjóðanna í Sierra Leone. Ég hugsa að við þurfum að fara yfir í næsta atriði sem hann Pétur sem ætlar að tala næst. Hann sem sagt var á þessum kynningarfundi í fyrra, sagði að nú væri síðasta tækifæri sitt til þess að láta verða að því að sækja sem ungliði. Hann búinn að starfa, held ég síðan í september hjá UNICEF í Nairobi í Kenya og hann áður en hann starfaði þar, þá var hann í rúm 4 ár hjá UNICEF á Íslandi. En hann einmitt einn af þeim sem JPO með fjölskyldu úti og hann mun bara svona almennt segja okkur frá þessar reynslu, þessi fyrstu mánuði. Bara, þú mátt endilega taka við, Pétur. Takk Vala og takk fyrir að bjóða þér. Heyrist vel í mér? Fyrst ég bara að þakka Jean-Luc. Ég var bara í Metallica ból með fullt af vínflöskum fyrir aftan mig, en nú ég komin í skyrtu og með svona virðulegt setting fyrir aftan mig. Nei, djók. Hvað má ég tala lengi? Svona, með það á hreinu. Það svona gert ráð fyrir 10 mínútum, en það bara flott. Ekkert of mikið stress. Já, ég eins og sjáu það fari ég tók þessa mynd bara áðan, rétt fyrir utan skrifstofuna mína og eins og Vala minntist á, þá ég að starfa fyrir UNICEF sem Social and Behavioral Change Officer og kannski ef ég byrja bara með spóla tilbaka, alveg ár tilbaka þegar ég var á þessum kynningarfundi, þá var verið að kynna í rauninni allt annað starf. Það var Communications for Development Officer. Síðan var sú deild í rauninni bara, kannski ekki lögð niður, henni var bara breytt í þessa deild sem ég að vinna í dag.
og hún í rauninni vinnur þvert á öll svið UNICEF. Það eru inn á skrifstofunni eru hvort það eru 7 eða 8 svona programmatic svið og mín deild eina af þessum deildum sem mjög styður við svona prógramin í öllum deildunum og það sem hún gerir að veita innsýn eða svona innsýn byggða á svona félagsvísindum, hagfræði eða svona hegðunar, svona behavioral economics, mannfræði, sálfræði og svona allt rauninni mannlega hegðun og svona stundum talaðum þetta sé svona þetta litla og bæði þá í aðgerðum og í peningum sem þarf til þess að gera annars vegar aðgerðir sem eru oft mjög svona hardware, kannski hardware miðað eins og byggja skóla, gera aðgang að hreinlætisaðstöðum og svona, en þetta er svona mannlega hliðin á því, hvað þarf til þess að fá fólk til þess að í rauninni nýta sér þessar aðstöður og þessar þjónustu sem við erum að búa til eða sem sagt að vinna með ríkisstjórninni og sveitarfélögum mestmegnis til þess að búa til. En já, ég sem sagt í Kenía og búinn að vera já síðan í september og þetta er ótrúlega áhugaverð reynsla hingað til og ég er mjög heppinn að við erum svolítið mörg. Þetta eru höfuðstöðvar Sameinuðu þjóðanna í Afríku, en það er mjög mikið að JPO þetta. Við erum 4 sem erum JPO bara hjá svæðisskrifstofunni. Nei, já, það er bara hjá skrifstofunni minni. Þannig að það er svona mjög gott að hafa þetta net einhvern veginn, því að síðan, þetta er allt sem Jean-Luc sagði alveg satt varðandi umsóknina, en síðan það mín reynsla á margra þegar maður kemur á staðinn, þá þarf maður að vera bara svolítið líklega og taka á móti verkefnum og svona svolítið bara sjá hvað gerist. Og ég held að sé kannski sérstaklega ef þú ert á einhvern stað þar sem eitthvað svona neyðarástand eða eitthvað svona neyðarástand eins og og er bæði mjög rík og löng saga fyrir þróunarsamvinnu, en síðan er líka búið að vera neyðarástand í lengri tíma. Höfum þessa, Óla. Búið að vera neyðarástand í lengri tíma að verða að ganga á 3. ári núna þar sem eru gífurlegir þurrkar í svona þessum eyðimerkur og hálf-eyðimerkur svæðum sem eru bara að valda þess að fólk, það er svona korter í hungursneyð í rauninni. En síðan er líka þessi þróunarvinna, þannig að það er allir einhvern veginn svolítið brjálað að gera hjá öllum, en kem kannski betur inn á það í lokin, en ég er með fjölskyldu og eitt af mínum, ég hef ekki áhuga á því að vinna 12 tíma á dag og gera það ekki. Ég er alltaf mættur bara 8 morgnana og reyna að skipuleggja mig vel og svona, og það hefur gengið mjög vel hingað til. Þannig að fjölskylduliðurinn er kannski ekki til þess að hafa áhyggjur af og svo stutt vel við mann og svona. En kannski aðeins frá þessari vegferð, því ég kom inn einhverja 5 mánuði inn og finna ég svona rétt svo að svona ná áttum, maður getur gert eitthvað svona sjálfstætt, en ég er mjög heppinn með það, ég er mjög góðan yfirmann sem gaf mér mikla ábyrgð og svona eins og mikinn stuðning og gat kannski bara frá byrjun, en það er allir svolítið brjálað að gera hjá öllum. En svona þessi ábyrgð var svona pínu yfirvofandi fyrst. Þarna er ég bara á 3. deginum strax í 5 daga vettvangsferð að taka viðtal við þessa 2 stráka þarna. Ein af svona helstu þessum við erum að pússa í SBC er mannmiðuð hönnun, að vinna með fólkinu sem við erum að þjóna, að hanna lausnirnar með þeim. Og þarna erum við að halda vinnustofu, við erum í svona vettvangsferð frá vinnustofunni. Við erum reynda bara 2 tíma frá Nairobi. Ef við skiptum kannski yfir á næstu glæri, voilà. Já, og svo er ég sem sagt að styðja við hver og einn af kollegum mínum í SBC teiminu er að styðja við ákveðna deild, og ég er að styðja við WASH deildina, Water, Sanitation and Hygiene,
og þar eru kannski svona 3 stærstu verkefnin, sko, langtíma þá ég þá leiðir loftslagsbreytinga, loftslagsbreytingaprógramming og UNICEF svona svolítið hægt að bregðast við þar. Það fullt af stofnunum sem eru komnar miklu lengra, þannig við erum svolítið svona að þróa bara nákvæmlega hvað það sem við erum að gera og viljum gera, sem mjög krefjandi en hefur svona leyft mér að í rauninni tala við mig marga og vinna með mig mörgum inn á skrifstofunni og svona sjá svona samhengi að það oft svona, mjög mikið þannig í rauninni að það eitthvað svona eitt á borði í orði en síðan allt öðru á borði. Þannig að svona læra bara hvernig maður hreyfir aðeins við hlutunum og fær upplýsingar og svona og þrýstir á, svona annað en ég vanur að fólk kannski svara þér ekkert endilega tölvupósti. Það bara nóg að gera, bara engin svör. Þannig að hvað á maður að gera þá, þá eru svona ýmsar leiðir, maður bera virðingu fyrir tíma fólks en samt setja manns eigið agenda á þeirra dagskrá. En ég það er ótrúlega krefjandi en skemmtilegt, þessi loftslagsbreytingaprógramm sem við erum að þróa. En síðan erum við með þetta hreinlætisaspektið sem svolítið stór hluti af oss. Og það í rauninni ótrúlega mikið bara mannlega hegðun. Þarna ég í heimsókn í svona svokallað informal settlement, eða slum í Nairobi. Og líka bara þetta held ég á kannski öðru mánuði eða eitthvað. Ég tek þessar myndir og fundið þessar myndir líka á samfélagsmiðlapósti hjá UNICEF Kenya, FYI. Þannig erum við með svona prógram sem og svo þetta svo ótrúlega nýtt fyrir mér, að þannig erum við ekkert rennandi vatn. Þannig erum við með svona prógram þar sem við erum með svona þurr klósett, eða bara svona útikamera í rauninni, sem svona heilt batteri í rauninni í kringum, og í kringum það svona mín deild kannski svona aðalega að vinna með hvernig við prómóterum svona einfalda hluti eins og handþvott og notkun á klósettunum. Þannig í rauninni bara samfélag sem eru ekki, hafa kannski margar kynslóðir bara búið þarna í slömminu og ekki endilega með rennandi vatn og bara allar svona hreinlætisaðstæður eru mjög slapp. Þannig að þetta var svona ótrúlega nýtt fyrir mér, þessi hlið, og svo beintengt því þá mér var sagt svona á fyrstu dögunum ég ætti ekki að setja mig í neins svona neyðarstörf, en síðan hefur það einhvern veginn ekki alveg gengið eftir. Þannig ég að styðja við líka svona kóleru responsið okkar, það kóleru faraldur líka, aðalega þarna í slömmunum og á þurrkasvæðunum, þar sem bara hreinlætisaðstaða rosalega erfið af því að það bara skortur á vatni, þannig að fólk kýs frekar að drekka vatni heldur en þvo sér hendur. Þannig að ég svona aðeins búinn að vera að styðja því WASH að leiða það, búinn að styðja þetta kóleru respons. Þannig að það er ótrúlega mikið bara á stuttum tíma, og síðan ég líka í rauninni að leiða verkefni sem svona svolítið klassískt svona SBC, þetta hér Communications for Development, þetta svona klassískt communications verkefni sem útvarp. Þá það unnið með ekki bara með WASH, heldur með 4 öðrum deildum. Þá þetta svona útvarpsþættir fyrir börn og fullorðna. Þetta svona sama þema, nema einn þáttur fyrir fullorðna, annar fyrir börn. Og svo svona það sem maður kalla Listener Discussion and Action Groups, það sem krakkar eða ungt fólk og foreldrar að hittast og hlusta á þættina, ræða innihaldið og setja sér svona eitthvað markmiðum að gera eitthvað af því sem innihaldið fjalla En þetta svona aðeins öðru í því sem ég vanur heima þegar ég var hjá UNICEF maður svolítið mikið að vinna, valðum að fara á næstu glæru. Það maður svolítið mikið að vinna vinnuna, maður meira svona að færa fjármuni, leiðbeina, implementing partners. Það er meiri ríkisstjórn að vinna en ég er vanur og maður ekkert endilega mikið, ég ekkert mikið á vettvangi. Ég er búinn að fara 2 og ég endur að fara 2 í 2 ferðir núna í mars, en annars þetta svolítið mikil tölvuvinna og snýst meira að veita ráðgjöf, passa að fjármunir séu rétt nýttir
komið með góðar hugmyndir og búið til verkefni og þannig. Þannig er sem sagt verkefni sem við erum að styðja ríkisstjórnina við sem kóleru bólusetningin eða svona oral vaccín sem þannig er einmitt yfirmaðurinn minn hægri myndinni og þetta annars vegar í svona norðaustur hluti Kenía og síðan í Nairobi í Íslandi. Kannski förum á næstu, þá ég bara alveg að klára. En síðan ég einmitt með fjölskyldu og þarna ég drekka djús, það ógeðslega góður djús, það alltaf heitt í Nairobi og það ógeðslega góður djús. Þannig að svona persónulega lífið er rosalega gott og Kenía og Nairobi ótrúlega svona tvískipt, það annars vegar bara ótrúlega fátækt og bara erfiðar aðstæður, en hins vegar líka algjör lúxus og ótrúlega mikil þróun, ótrúlega falleg borg og ótrúlega gott líf. Þannig að við í rauninni lifum ótrúlega góðu lífi fyrir utan reyndar alveg hræðilega traffík á hverjum degi. Og lifum ótrúlega miklu svona lúxuslífi og það ótrúlega gaman að sjá strákinn minn svona dafna í því, læra ensku og svona núna kannski bara svona 2 vikur síðan þau komu sem sagt svona rúmlega mánuð eftir mér, þannig að þau eru búin að vera hann er búin að vera í leikskóla í 3 mánuði og það svona núna loksins byrjað að vera svolítið auðvelt að honum finnst svona gott að vera og spenntur að fara í leikskóla. Þetta hellingsaðlögun og ekkert gefið og ég heppinn að kona mín að vinna fjarvinnu og minnka það aðeins við sig af því að það alveg meira en að segja við náttúrulega erum líka vön svolítið góðu skólakerfi að krakkar getur verið 8 tíma á dag í skólanum og það kannski styttra að ferðast, traffíkin alveg hræðileg. Þannig að ég mjög heppinn með það og heppinn og þakklátur með það, en svona einmitt held að ég lifi kannski öðruvísi lífi en ef ég væri einhleypur, ég ekkert mikið að fara á barinn og ég meira að fara á það engin rólaður það ekki mikið svona almannaþjónusta, það allt einkareiki, þannig ég mikið að fara á veitingastæði sem eru meira svona lítinn róla á, eða í skóginn eða svona í sveit og eitthvað. En ég held að það vel gert að vera JPO með börn og náttúrulega fullt af fólki sem kollega mínir sem eru með börn og sem JPO maður sjálfur sér ekkert mikið öðruvísi en annar staff, sömu benefits og sömu vinnuaðstæður en aðrir. Þannig að ég held að sé svolítið persónubundið og kannski bundið við skrifstofuna sem maður lendir á, en það alveg vel hægt að búa þennan ramma til að aðskilja persónulegt líf og vinnuna og þetta sé kannski einmitt maður svona svolítið eins og ég sé svona eitthvað svona teen dad, að það allir, allir kollega mínir sem eiga börn allir svona í kringum 40, jafnvel svona 45-6 með kannski, ekki 4 ára börn, en það aðeins svona, svona business menning. En já, ég held að ég búið með alveg 13 mínútur, þannig ég ætla að hætta að tala. Ef ykkur með spurningar, þá bara megi spyrja. Takk fyrir þetta, Pétur. Það ekki rétt skilið hjá mér að þú þarft að fara fljótlega? Nei, ég var bara seinn. Ég þarf ekkert að fara. Þú varst bara seinn? Ok, ekkert mál. Þá kannski bara, ef þá hýttur ég kannski bara með spurningar þangað til eftir. En ég vil kannski bara byrja að segja hvað það rosalega huggulegt að heyra þetta fallega fuglahljóð á bak við þig. Við höfum ekki heyrt það lengi hérna. Ótrúlega gaman að heyra frá þinni reynslu og sjá aðeins svolítið frá lífinu í Kenía og ég fæ svolítið svona flashback að sjá strákinn vera að hjóla í skóginum. Það náttúrulega eitthvað sem kannski okkur skortir svolítið heima eru stór og fögur tré og miklir skógar, en bara takk kærlega fyrir þitt innlegg og við bara endilega hugsiði spurningar fyrir Pétur þegar við tökum þær fram á eftir, þegar allir hafa lokið á máli sínu. Ég ætla bara að setja á næstu glæru hjá mér og það hún Stella sem framkvæmdastýra hjá UN Women á Íslandi sem ætlar að vera næst. Hún, eins og ég segi, að vinna hjá UN Women á Íslandi, en hún fór í til dæmis vettvangsferð til Jórdaníu í flóttamannabúðir þar fyrir nokkrum árum síðan, þannig að hún getur líka að gefa okkur svona þessu öðruvísi innsýn inn í
starf UN Women í Jórdaníu. Þannig að bara bjóða þér velkomna, kæra Stella. Takk kærlega, kæra Vala, og gaman að sjá þig, Pétur minn. Það svona aðeins skemmtilegri bakgrunnur hjá þér heldur en okkur hérna á Íslandi. En og frábært hvað gengur vel hjá þér. Já, ég heiti Stella og er framkvæmdastjóri UN Women á Íslandi og gaman að vera með ykkur í dag. Ég ætla aðeins að fara yfir UN Women, hvað við erum að gera og stöðuna í Jórdaníu. Ég hef sjálf starfað í þróunarmálum í 19 ár, þannig að ég hef talsverða reynslu af þessum vettvangi og veit hvað það er erfitt líka að hefja störf, að komast að, því oft á tíðum fyrir þá sem vilja komast á vettvang, þá krefst það þess að þurfa jafnvel að vinna ókeypis fyrir stofnanir og þannig að það er svo mikilvægt að stjórnvöld sé að bjóða fram þessar stöður fyrir ungt fólk að fá sína fyrstu reynslu á vettvangi. Þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt og frábært tækifæri fyrir ungt fólk sem hefur þekkinguna og reynsluna og passjónið að sækja þessar stöður. Þannig ég hvet ykkur öll til þess að skoða þetta vel og að láta vaða ef þið hafi áhuga að starfa á þessum vettvangi. Til að segja ykkur aðeins frá UN Women, þá er þetta eina stofnun Sameinuðu þjóðanna sem vinnur eingöngu í þágu jafnréttis og við erum með margþætt hlutverk. Það er bæði að sinna því innan Sameinuðu þjóðanna að það sé horft til jafnréttismála í allri sinni víðustu mynd og svo er það milli aðildarríkja og svo á vettvangi tæplega 90 löndum í heiminum og þar á meðal í Jórdaníu þar sem við erum með verkefni. UN Women er ein af áherslustofnunum íslenskra stjórnvalda, ein af 4 stofnunum, þannig að Ísland er mjög stórt innan UN Women, það má segja það. Og bæði hvað varðar bara almennan stuðning til stofnunarinnar og hennar starfsviðs, þar sem Ísland er náttúrulega mjög framalega jafnréttismálum, þá höfum við látið okkur málin varða innan UN Women og bæði bara almennt með stuðningi við málaflokkin en líka fjárhagslegan stuðning. Og þá er það bæði stjórnvöld sem styðja hana dyggilega og hafa gert til margra ára og svo Íslenska landsnefndin sem sendir líka mjög mikið fjármagn til verkefna og við höfum meðal annars stutt verkefni í Jórdaníu. Og þess vegna er svo gaman að sjá þessa stöðu verða þar að veruleika því að bæði stjórnvöld og landsnefndin hafa stutt dyggilega við þetta starf sem þar er. Og þar er frekar svona stór skrifstofa í Jórdaníu því að þetta er náttúrulega mjög mikilvægt svæði í Miðausturlöndum og eins og þið þekkið flóttamannastraumurinn hefur verið mikill til Jórdaníu og þeir hafa tekið mikið á móti flóttamönnum frá Sýrlandi. Og þess vegna hafa byggst upp þarna flóttamannabúðir sem við eins og Vala kom inn á heimsóttum árið 2017 og fórum á vettvang með tökuteymi og forsetafrú Íslands og gerðum svona eins konar kynningarherferð verkefni UN Women í Tyrklandi og hvað þau ganga út á þessi griðarstaðir eða svona oasis sem UN Women hafa sett á laggirnar til þess að styðja sérstaklega við konur á flótta. Því að við vitum það að því miður er síður tekið tillit til þarfa kvenna á flótta. Þær eru oft svona gleymdar eins og í mörgum öðrum málaflokkum. Þannig að þetta verkefni hefur gengið ótrúlega vel og hefur verið stutt, eins og ég segja, af íslensku stjórnvöldum og UN Women á Íslandi. Og það er líka ótrúlega mikilvægt núna eins og bara því ég las þessa starfslýsingu, það er talað þennan þróunar nexus versus humanitarian. Þú veist, nú er fólk búið að vera á flótta frá Sýrlandi í 10 ár. Hvar hættir þetta að vera svona humanitarian eða mannúðaraðstoð yfir í þróunaraðstoð? Þannig að þetta er rosalega sterkar pælingar í dag og mér sýnist á þessu að viðkomandi aðili sem fyrir þetta starf tengir svolítið inn í það og það er ótrúlega spennandi. Og bara til að nefna það, þá er UN Women á síðasta ári var tekið inn í þennan hóp stofnana Sameinuðu þjóðanna sem hafa hvað mest áhrif við skipulagningu mannúðaraðstoðar. ODSA er náttúrulega þetta batteri innan Sameinuðu þjóðanna sem er svona samhæfingarbatteri allra þeirra stofnana sem vinna í mannúð og UN Women er núna komin þangað inn til þess að tryggja það að þessi horft til þarfa kvenna sem er svo ótrúlega mikilvægt.
Þannig að það þetta aukna og stærra framlag UN Women sem núna í gangi og við sjáum bara þær neyðir sem hafa verið ríkjandi allan heim eru mjög miklar kvenna neyðir. Það sem að gerast í Úkraínu, Afganistan og fleiri stöðum. Þannig að það skiptir máli og þetta starf kemur þá inn í það svolítið að vinna með þessa griðastaði kvenna og inn í þetta eins og nefni mannúðar, þróunar, nexus sem spennandi. Þetta verður mjög fjölbreytt starf, þetta náttúrulega eins og Pétur hefur svolítið komið inn á, það er tenging við ýmislegt líka bara sendiráðin á staðnum, það þarf náttúrulega að fá inn fjármagn í verkefni, það er tenging við höfuðstöðvar UN Women, það er tenging við önnur frjáls félagasamtök á vettvangi og þú veist það skiptir miklu máli að vera svona opin og vakandi fyrir tækifærum og Íslendingar sýna það gjarnan í verki að við erum óhrædd og ófeimin við að koma með hugmyndir og tillögur og vera með þessar svona linsur á okkur. Þetta svona það sem ég sé svona sterkast í þessu. Já, þetta Vala mátti alveg fara bara í gegnum þetta bara myndir sem ég tók saman frá því að við vorum á vettvangi. Við fórum í Satari flóttamannabúðirnar og filmuðum þar og tókum viðtöl við þær konur sem þarna hafa verið, margar hverjar þarna þá í 5 ár á þessum tíma, í dag eru komin 10 ár. Og þetta þarna hefur UN Women skapað svona athvarf fyrir konur, þannig að þær fái tækifæri, bæði dagvistunarúrræði fyrir börnin sín, þær fá atvinnu- og menntunartækifæri og fræðslu og geta þannig unnið og sé sér farborða, því að þær eru oft einar á ferð með börnin, þar sem makarnir hafa orðið eftir í stríði eða eru jafnvel dánir, þannig að þetta eru svona erfiðar aðstæður sem konurnar eru í og þetta mjög sérstakt að koma inn í svona flóttamannabúðir þar sem fólk hefur í rauninni ekki nein sérstök réttindi til að fara út úr búðunum og dvelur þarna. Þannig að ég hvet ykkur líka til að kíkja inn á YouTube síðu UN Women á Íslandi. Þar eru öll þessi myndbönd, ég held að séu 6 talsins, þar sem við tökum viðtöl við konur og á vettvangi og hvernig þeim líður þarna á staðnum. Þannig að það mjög mikilvægt að væri gott fyrir ykkur að skoða það til þess að fá hugmynd það. Hvað fleira? Já, og kannski ég held að þetta sé svona bara það sem ég vildi helst koma inn á og bara taka á móti spurningum ef það eru einhverjar varðandi þetta starf. Takk fyrir þetta, Stella. Mjög skemmtilegt að heyra frá ferðin ykkar og eins og nefnir að þá geta allir nálgast það inn á YouTube síðan ykkar. Ég hugsa að við tökum fyrir, bara þannig við rennum ekki út á tíma, að þá leyfum við honum Oddi að vera næst og svo tökum við bara spurningar undir lokin. Oddur, þú ert síðasti dagskráliðinn áður en við getum farið í spurningar. Hann í rauninni tengilegur fyrir þessi stöður hjá ráðuneytinu. Hann flutti í rauninni nýlega heim frá Jerúsalem þar sem hann starfaði á Vesturbakka-skrifstofu flóttamannaaðstoðar Palestínu og starfaði meðal annars þar í friðargæslu. Og ég ætla bara að leyfa honum að eiga orðið næst. Já, takk fyrir það, Vala. Heyrið öll í mér? Já. Yes, frábært og bara, já, takk fyrir góða fundarstjórn og takk til allra Stellu, Péturs og Jean-Luc. Ég ætla sem sagt að, já, ég heiti sem sagt Oddur Stefánsson, ég sérfræðingur hjá utanríkisráðuneytinu en sem sagt fyrrum starfsmaður Palestínu flóttamannaaðstoðar Sameinuðu þjóðanna, UNRWA, í Jerúsalem. Þannig að ég ætla að tala örsnöggt hvernig að vinna fyrir Sameinuðu þjóðirnar í Jerúsalem í ljósi
þess að eina af þessum 3 stöðum hjá Odsa þar í bæ, og svona almennt hvernig lífið þar, og síðan kannski á eftir þá ef þið hafið einhverjar spurningar umgjörð og ferli og eitthvað tengt stöðunum fremur, þá get ég líka hjálpa til með að svara þeim. Og ef ekki á þessum fundi þá einmitt bara eftir á skriflega, það alltaf velkomið. Þannig kannski bara næsta klæra þarna, þetta nú ekki voðalega þróað hjá mér, ég er með 2 klærur og bara myndir af þeim. Í fyrsta lagi þá kannski örsnöggt það að starfa á vettvangi Sameinuðu þjóðanna í Jerúsalem, og eins og Odsa skrifstofan þá var UNRWA skrifstofan þar sem ég vann, sem sagt með Vesturbakka fókus, og eins og við vitið þá samanstendur Palestína Vesturbakkanum og Gaza, en áherslan á Vesturbakkan á þessum skrifstofum sem eru í Jerúsalem. Þannig að og augljóslega maður sér náttúrulega í fréttum, það nú ekki alltaf gleðifréttir frá þessu heimshorni, og sannarlega ástandið ekkert endilega batnandi þó heldur, en þetta ofboðslega spennandi og gefandi staður að vinna á, og í raun og veru gefst manni svona tækifæri á að sjá með eigin augum rosalega margt tengt mannúðaraðstoð og þróun, og hvernig það spilast út bara í daglegu lífi. Sem sagt, starfið hjá Odsa eins og ég skil það, þá það að mestu leyti svona skrifstofu vinna. Ég meina Odsa samhæfingar skrifstofa og vinnur mikið að þessari samhæfingu allra hinna ólíku Sameinuðu þjóðastofnana og félagasamtaka sem eru til staðar í Palestínu, og það ótrúlega spennandi og gefandi starf, og gefur líka tækifæri á að kynnast allt frá stóru makrómyndinni niður í einstaka verkefni, af því að maður fær rosalega góða innsýn frá öllum aðilum og á öllum stigum. Og ég býst við að það sé talsvert vettvangsferðir eða svoleiðis, allavega hjá UNRWA, þó að staðan mín hafi að mestu verið skrifstofustaða, þá var ég á vettvangi að meðaltali kannski einu sinni aðra hverja viku, eitthvað svoleiðis, og það fer svolítið upp og niður. Og það sem náttúrulega talað sem vettvangur í þessu samhengi að fara inn á Vesturbakkann. Jerúsalem og skrifstofurnar eru allar staðsettar í Austur Jerúsalem, sem auðvitað hluti af Palestínu eins og það skilgreint samkvæmt 1967 friðinum, en hún hernumin og innlimuð í Ísrael að öllu leyti, og síðan múrinn þar í kring. Þannig að þegar talað vettvang, þá yfirleitt talað að fara með handan múrsins inn á Vesturbakkann. Og Odsa staðan felst mikið í sér að fara til Ramallah, sem höfuðborg, eða þar sem að stjórnvöld Palestínu eru með höfuðaðsetur, sem eru í raun og veru bara svona hálftími sirkabát frá Jerúsalem. En allavega, þannig að það þessi vídd í Jerúsalem, að þú ert með þetta hernám, þú ert með vegginn, það mikið það rosalega mikið öryggisveitir, hermenn, það
mikið svona leyfisveldi að þú þarft að hafa þína pappír á hreinu til að komast í gegnum checkpoint og allt svoleiðis. Þetta svolítið svona kerfi sem pínu yfirþyrmandi í fyrstu en síðan venst það mjög fljótt í þeim skilningi að maður verður svolítið sjóaður í því þó að ákveðnir hlutir venjast náttúrulega kannski aldrei en en sem starfsstöð þá þetta alveg einstaklega áhugavert út af svo mörgum ástæðum og þær geta líka þær geta breyst. Það ótrúlegt hvað maður hvað núansarnir hvað þetta eru hvað sagan nær langt aftur og hvað ræturnar eru djúpar fram og aftur og það alveg endalaust hægt að sökkva sér niður í það. Nú, hvað varðar það að búa í Jerúsalem og daglegt líf og svoleiðis þar, þá en mikilvægt að koma því að framfæra að það svona að mestu tiltölulega friðsæl borg og síðan eru á ákveðnum tímum og ákveðnum svæðum sem maður lærir inn á, þá lærir maður kannski að forðast það og forðast ákveðna hluti en heilt yfir þá þetta bara gríðarlega mikil heimsborg og náttúrulega einhver mesta heimsmenningararfleifðar höfuðborg sem við eigum öll til og svo náttúrulega dásamlegt loftslag og ótrúlega endalausar minjar sem bara alveg frábært að fá að skoða. Það gamli bærinn í Jerúsalem sem alveg ótrúlegur og svo framvegis og síðan maður þá í raun og veru hefur sem alþjóðlegur starfsmaður þarna á vegum Sameinuðu þjóðanna hefur maður ferðafrelsi að mestu leyti þá innan Ísraels og Palestínu og einnig hægt að fara yfir til Jórdaníu. Þannig að þetta alveg ótrúlega heillandi og spennandi kimi heimsins. Ég búinn að taka saman nokkrar myndir bara frá palestínsku sveitunum og gamla bænum til líka vekja athygli á. Þetta ekki bara átök og vesen en þetta alveg klárlega áhugaverð starfsstöð og ég vil líka segja að það eru fjölmargir UN starfsmenn og aðrir sem að búa þar með sínum fjölskyldum, þannig að það ekki eins og þessi staða sé endilega undan skilin því, sko. En ég kannski læt þetta gott heita bara í bili, en ég væri endilega til í að svara sértækari spurningum og bæði ég og hinir sem hafa kynnt í dag. Það væri mjög áhugavert að heyra hvað brennur á ykkur og ef að tölur okkar hafa vakið einhverjar spurningar, þá verður það frábært. Algjörlega. Takk kærlega fyrir þetta, Oddur. Og gaman að sjá þessar ótrúlega fallegu myndir líka. Maður fer svona pína langa eftir sumrinu. Þetta svona langan vetur á Íslandi. Náttúrulega þessi störf vinna stórum og mikilvægum málefnum. En mér langar samt að það bara komi hérna fram að það alveg mjög, það frekar víst að Ísland á rosalega mikið af flottum sérfræðingum sem að hefur bæði starfað og núverandi starfsfólk hjá Sameinuðu þjóðunum víða veröld og lætur sig varða þessa fjölþjóðlegu þróunarsamvinnu og bráðum munum við eiga 3 fleiri slíka sem að mögulega eru að stíga sín fyrstu skref núna með að mæta á annan kynningarfund og mér finnst það ótrúlega spennandi. Að því sögðu þá held ég að sé bara líkt og Oddur sagði, bara tímabært fyrir okkur að opna fyrir spurningar ef það eru einhverjar. Og
það bara væri frábært að fólk geti kannski rétt upp hönd. Ég sé að það ekkert allavega komið í tjattið eins og en kannski byrja á því að spyrja Unu hvort að vegna þess að hún spurði áðan varðandi JPO sem að eiga fjölskyldu og börn, heldur að það ekki fengið ágætlega góða innsýn inn í þetta með innlegginu hans Péturs. Jú, algjörlega. Ok, frábært. En ef það einhverjar spurningar þá bara endilega opið. Já, Anastasia. Ég held bara áfram. Ég eiginlega með 2 spurningar fyrir Pétur. Ég ætla bara að spyrja þér strax og þú bara sér til hvernig þú svaraði þeim. Fyrsta var af því að þú sagðist það var unnið alveg 4 ár hjá UNICEF á Íslandi áður en þú fórst út. Fannst þér það hafi verið svona eiginlega nauðsynlegt að hafa unnið hjá, þú veist, Sameinuðu þjóðastofnun áður þó að hafi verið á Íslandi áður en þú fórst í þessa stöðu, eða heldur þú hafi getað fengið þessa reynslu sem þú fékkst hjá UNICEF á Íslandi hjá öðrum samtökum líka, ef það make sense. Og hin spurningin að því þú sagðir að þetta staðan rosa mikil svona ríkisstjórnarvinna og mikil tölvuvinna, ferð kannski ekki alveg jafn mikið á vettvang. Þú veist, var staðan alltaf auglýst þannig eða var það eitthvað sem kom í ljós bara eftir að þú varst komin út? Já, ég skal byrja bara seinni spurningunni. Hann var alltaf bara eiginlega önnur staða auglýst eftir að ég endaði að vera í. Þannig að ég myndi kannski ekki taka of mikið mark á auglýsingunni þótt að þú eigir alveg að geta vísað í hana og svona, en síðan sko að gera þegar þú ferð í viðtal að bara spyrja út í allt þetta, þú veist, praktíkina, og það bara tekið mjög vel í það, þú veist, það ertu bara að vera áhugasöm starfið, en þú veist, ég held að ég meina það kannski fer eftir stöðum og svona, en það náttúrulega almennt eru já, ég held ég geti talað bara, þú veist, nánast fyrir sko nema þú sért á svæðisskrifstofu eða í höfuðstöðum, ef þú ert á landsskrifstofu, þá ertu að ferðast svolítið. En það svona kannski svolítið, þú veist, það svona eina sem að mér finnst svona erfitt fjölskyldulega séð að það svona svolítil óvissa með það, af því að það svolítið háð, við erum að vinna með mörgum og það erfitt að samhæfa, þú veist, að setja upp fundi og heimsóknir og svona, og sérstaklega því við erum að vinna á svona kannski erfiðustu svæðunum sem eru misörugg, þú veist, þau eru alveg örugg fyrir okkur, en það var samt að bara huga mjög vel að skipulagningu. Ég ekkert í bara þessi öryggisstarfsfólki, og síðan þetta kannski samhæfingu milli margra starfsmanna, þannig að þetta svona, þú veist, það aldrei eitthvað með stuttum fyrirvara, en maður getur ekki treyst á okkur dagsetningar sem að, þú veist, koma kannski með mánaða fyrirvara, það kannski pussað 1 og 2 vikur eða mánuð eða eitthvað svona. Þannig að bara að gera að spyrja því yfirmaðurinn sem væri í viðtalinu hefur mjög góða yfirsýn í það, en svo náttúrulega annað að þú ert aldrei send eitthvað, þú samþykkir alltaf að fara eitthvað, og ég svona búinn að einu sinni íta tilbaka að fara í eina ferð, það var bara, þú veist, eða svona bara átt í samræðum, það var ekki tekið illa í það, þú veist, það bara hentaði mér ekki akkurat þá, og ég kom bara með rök fyrir því að ég ætti að gera það seinna, og það var bara hitt besta mál. Með fyrirspurninguna að, þú veist, það hjálpaði mér náttúrulega mikið persónlega, bara að hafa, þú veist, svona smá reynslu af, þú veist, að sko landsnefndin náttúrulega ekki beinlínis, hún meira svona eins og samstarfsaðili Sameinuðu þjóðanna eða samstarfsaðili UNICEF, þannig að ég svona kunni kannski mikið af jargoninu, þekkti svona missioni eða svona mandatið sem að UNICEF með, og með eins og skiptir svo miklu máli að vinna fyrir UNICEF, vera með svona ágætisþekkingu á barnasáttmálanum og hvað hann þýðir svona í aksjóni. En svona almennt held ég að, þú veist, kannski vita hvað svona mannréttindanálgun og hvernig, þú veist, að því allar þessar stofnanir, þú veist, nýta sér þessar mannréttindanálgun í rauninni sem grunninn. Ég held að það hjálpi, en annars held ég að þetta sé kannski meira fyrir mig bara svona sko persónulegan þroska sem ég hef kannski alveg getað fengið annars staðar, maður fær svolítið mikið í fangið fyrst og ég svona, þú veist,
alveg ánægður með það eftir á að hafa nýtt mér svona kannski þessi tæki sem ég kann á, sem bara heyra í fólki, þú veist, tala við fólk sem með reynslu. Það ótrúlega mikilvægt, tala við jafningja líka, svona finnst þið eitthvað jafningja sem á sama stað. Og svo bara svona reyna, þú veist, maður fær alls konar ráð og reyna svona að láta þig aðlagast, þú veist, fyrir sig, sko. Svo bara svona duglegur að fara í göngutúr og gera önduræfingar og svona, hjálpaði alveg mikið líka. Þetta var mjög erfitt fyrst. En ég held að sé meira persónulega þroska heldur en endilega, sko, starfsreynsluna. Ég held að sé náttúrulega í rauninni langfæstir JPO-ar með einhverja sameinuðu þjóða reynslu, sko. Allavega það sem ég þekki hérna, sko. Fannst þér þetta svara spurninguðinni? Já, þetta gera það, takk kærlega. En má ég vera með eina aðra spurningu viðbót? Endilega. Ok. Og það kannski líka til ykkar allra sem voru að kynna í dag, af því að eins og nefnir, þú veist, fæstir JPOs eru kannski eitthvað svona, er ég frosin? Já, þú varst smá frosin, þannig að kannski þú getur byrjað aftur. Já, sorry, netið er eitthvað smá slaft. Nei, ég ætlaði í raun bara að spyrja af því að margir JPOs eru kannski að koma inn í þetta með ekkert eitthvað brjálæðislega mikla reynslu, hvorki af Sameinuðu þjóðavinnu né kannski öðru. Þannig að, þú veist, hversu mikið tekið mark á til dæmis reynslu af sjálfboðaliða starfi og á móti því sem að er actual vinnureynsla. Þú veist, tekur það því að vera að sækja eitthvað ef maður er kannski með 1,5 árs starfsreynslu af verkefnastjórnun til dæmis og síðan ofan á það 1 árs reynslu af verkefnastjórnun sem sjálfboðaliði þar sem maður fekk ekki launað fyrir það. Ég held að besta áttur svara þessu. Já, sjálfsagt. Sko, þetta og eins og Jean-Luc nefndi líka áðan að það, þú veist, lágmarkskröfurnar og kannski sérstaklega þetta með háskólagráðuna og á framhaldsstigi og 2 ára reynsla, það er bara ákveðin svona sía hjá þeim að það verður að standast og þú veist, en fyrir mér það er alltaf pínu grátt svæði þarna, af því eins og dæmið sem þú lýsir, sko, að já, þú veist, 1,5 ár sem starfsreynsla í þú veist, launuðu starfi pluss ólaunað, það auðvitað þú veist, auðvitað ætti það að duga, en það fer svolítið eftir því náttúrulega hvernig það er sett fram í á CV-inu og í P11 eyðublaðinu sem Sameinuðu þjóðirnar nota. En það er, þú veist, það er hætta á því að það verði síað út ef það er ekki, þú veist, 2 ára greinileg starfsreynsla og þau geta verið mjög ströng upp á þetta og þú veist, telja mánuðina. Við vitum það af reynslunni, þó að þú veist, það er ekkit endilega svona, þú veist, vinnubrögð sem að við hjá ráðuneytinu endilega erum eitthvað svona endilega finnst frábært, en ráðningarferlið hjá Sameinuðu þjóðunum og það er mikilvægt að það sé í þeirra höndum. Þannig að við komum ekkert að því. Þannig að þess vegna eru þessar kröfur eins og þær eru og þær eru oft bara mjög bókstaflegar. Það var komin spurning hérna frá henni. Já, þú svaraði henni bara. Jæja, það er gott. Þannig að sé ég að Guðjón Björn er búinn að setja upp hendina og ég ætla bara að bjóða honum að vera næst. Já. Heyrið í mér? Já. Já, flott. Takk hérlega fyrir áhugaverð erindi. Mjög gaman að þessum fundi. Ég var með 2 spurningar. Það gæti verið komið svar við annari. Ég svona datt aðeins inn og út af fundinum. Hvenær myndi maður hefja störf í þessum
stöðum, spurning númer 1 og númer 2, svona ennþá meira eiginlega þessar sko hæfniskröfur, sko ef ég skoða til dæmis bara hérna sko stöðuna í Jerúsalem, þá beðið 2 ára starfsreynslu á sviði, eða 2 ára reynslu á sviði mannúðaraðstoðar, neyðarviðbúnaðar, stjórnun neyðaraðstoðar, endurhæfingar eða þróunarsamvinnu. Ef maður hefur til dæmis verið inn í sko, ef ég tek bara sko það sem ég að hugsa, ég var hjá UNICEF í 2 ár í sko fundraising, fellur það undir mannúðaraðstoð eða þetta sko, já, hvernig þetta skilgreint? Ef þið vitið það. Ég get kannski tekið þessar tvær líka. Já, kannski einmitt seinna í spurningin fyrst, að það stendur líka í, þú veist, ef þú kíkir á ensku starfslýsinguna þá og eins og yfirleitt, þá líka einmitt upptalning á þessum sviðum og síðan stendur or other related areas og þannig að ég myndi, þú veist, eins og starf við fundraising hjá UNICEF hér, ég myndi klárlega, þú veist, já, ég myndi áætla að reyna þá að, þú veist, koma því á framfæri í umsókninni af hverju hún skyld, og það tengist svolítið í hvernig maður setur fram, þú veist, sitt story, að útskýra hvernig hún tengist, af því að það hægt að færa rosalega góð rök fyrir því að hún sé starfstengd, þannig að ég myndi klárlega ráðleggja að gera það. Hvað varðar, fyrsta spurningin var hvenær má búast við að hefja störf, var það ekki? Jú. Það nefnilega fer svolítið eftir hversu langa tíma ráðningarferli tekur, og eftir því sem að það ekki í okkar höndum þá get ég ekki sagt eitthvað voðalega nákvæmt til það, annað en að yfirleitt það svolítið mismunandi eftir stofnunum, en það getur tekið nokkra mánuði frá byrjun til enda. Þannig að ég held að það mætti búast við því að byrjunar dagsetning yrði, þú veist, kannski mjög síðla vors mitt ár eða byrjun hausts. Og það getur líka verið ákveðið svona, það hægt að kannski semja það líka ef maður verður fyrir valinu, að þá hefur maður ákveðið svona flexibility til að ákveða það.